As Yoyoyo dey so, e no dey listen to anybody. Talk today go reach next year. Yoyoyo no dey listen to anybody o. Hey, when I hear this one, I say na so e dey o. Stubborn grasshopper, na im dey follow snake dey enter inside grass. Hey, I don come o. I say make I come tell una say time na money o. Time na money. Our Queen May, your time na money. Thank God say you dey use am well. One thing wey I wan let una know be say a mother, na that woman wey be say she dey put her daughter in the right place of opportunity. That is who a mother truly is. See Queen May now, dem give her Misiano skincare ambassador. She tell the owner of Misiano say, "You no dey see my pikin skin? Give my pikin endorsement." And I hear say na six zeros. Six zeros dem carry pay this one. Ah ah, hey hey. Make una see skin like milk. Make una see skin like butter. Juju Ekwensu cannot understand because Juju Ekwensu pikin get belle. We dey talk of pikin wey dem born well, pikin wey go school, pikin wey get akonuche. Hey hey. No be pikin wey dey distribute. Wahoo wahoo. Hey hey. Make una see beauty. Beauty that turns my brain. God dey create o. Hey, May and Daniela are enough to send a father running home to his family every day. But juju carry hot croak, hot juju hold am. Juju carry wetin? Juju carry hot juju hold am. How man go dey like this? E go say, "No, I no wan follow better thing. Na bad thing I wan dey follow." Skin like milk. Una dey see the skin. The skin is skinning. Oh, beautiful and wonderfully created by God. Omalicha. Make una see glow. Legit queen. Oh, una see why I like our Queen May. Una see why I like our, no be organic, no be Augusta fake be this o. This one na better skincare product. Una know wetin I like about Misiano? Misiano Ledaliso. Na she be the first woman wey give our beautiful Queen May endorsement because she believe in her. But look at it now. She still give Queen May daughter. Wetin una wan talk? Juju Ekwensu, you cannot understand. Hey, hey. Ooh, my brothers, my sisters. Omo, Queen May is such a goodness. If you have met Queen May one on one, you will know that she is such a goodness. Oh, make una see the mother daughter o. I love the fact that her body is covered. But nonsense people go come in and come dey talk something. Anybody wey come my comment, come talk, the person go collect woto, woto, woto. Because na who no like bad thing, na him go see this one say na bad thing. A mother is a mother. Mama na person wey be say dey get connection, dey give him. Ah ah. Hey hey. See, Daniela dey learn from the mama, which is the best, so that the brothers go come learn from her, and by there dem go circulate the wealth. No be like yo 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 wey no do anything, no dey support mama, no dey support papa, no dey support pikin. But look at Queen May. Queen May had opportunity and she said, "No, this opportunity, I cannot take it alone. Let's eat it together." I like the way you support your daughter, Queen May. Many, many heights. Thank you for supporting your beautiful girl. We see the glow and we see your working and we see that you are making her to be an independent woman at this stage, so that one man will not carry her and play football. Let me tell you, see what happened to Queen May cannot happen to Daniela, because they say in some cases you learn the hard way. But guess what? In this case, you learned by your mother's mistake. Yes. Hey, my brothers, my sisters, it's not a small matter. If e hard, make Judy Austin and the daughter run am. Judy Austin, your pikin wey you born for Mr. Chike, make una run am. How can you as a woman born pikin for three men and you are targeting the fourth man? Haba. How can you, one woman, born pikin for four men and all of them, nobody get money, you still dey suffer? Suffer na your name. Dem use suffer do you. Even if dem use suffer do you, you no go tell suffer say, "I no dey do again, let me be." Oh, beautiful Daniela. Oh, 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 oh. Hey, hey. Hey. Isi Millie, Isi Millie go dey hide in shame. Isi Millie cannot understand. Isi Millie no be filter be this, na person skin o. Na people wey dey chop better food dey get this kind skin o. Na people wey don chop belle full, no be Isi Millie o. Isi Millie go go dey hide now. Tomorrow she go post. Wey Isi Millie no go post your pikin. You no go post your pikin. Look at the way Queen May cover herself to allow her daughter to shine. If na Isi Millie for dey struggle with the daughter. Hey, hey. Queen May come see. Queen May, oh, Queen May, God bless you. God bless you. My brothers, my sisters, when I see this skin, body just dey sweet me. Yoko, yoko, yoko. Juju Ekwensu and Yoyoyo, two of them join together, no get steeze. But look at our beautiful Queen May, yeah. Yo, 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 who try our beautiful Queen May, yeah? Queen May have teas. She get composure on 10 over 10. She get class. Hey, hey. My brother, my sisters. Wait, yo, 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 dey yab. See yo, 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 number one Nollywood actor. See voice. You don use the voice now. Go dey collect ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Wetin Kerewa go do men for this life, dem never talk am. But the day dem go discover am, I go dey here to discuss am. My brother, my sisters, oh, you cannot love Queen May without patronizing the product wey she be ambassador. Na the only way wey we carry move this ministry go forward be that. Na wetin I say ma come let una know be that. See una later na. I say ma let una know say Queen May is doing well. The daughter is doing well. See you guys later now. Bye for now.